Cana, iki kanada bölünüzdür mü? Siz ne yaptırdınız bu mümde? Çok da öyle söyleyiniz. Siz ikimiz orta başınızda, siz de ikimiz. Birisi Cazlar, orta başınızda. Geliniz. Geliniz. Birimizde karmalı sorunuzdur. Buna cidde durunuz, buna cidde siz. Karamalısı, cahı durunuzdur. UFC'de giden sen bilirsiniz mi? Bileyim. Siz face to face. Bileyim. Face to face deyken de neyim? Bileyim. Göz göz. Bitti, bitti. Birinci cahı durunuz. Birinci oyunun hitabı. Sumotrim durumuna durgu. Birimizde karayınız külüge bulmayın. Kim kül koyak mühün usta diyeyim al. Kim külmeyin. Külü usta diyeyim al. Sözünde. İkinci hitap icaz. Közü köz karayınız külüge olmaydı. Gittik. Шабақтарыңыз екеуі де мақта. Бірден бірі қалыспайды. Пока ұпай бермейді, мықтысыздар, бірге бір болыстар. Енді бей жарыс, кім мықты бейді соған бал беріледі. Билейміз, кетіңа! Жіме! Биле! Хап! Шап! Шар шамай, шар шамай! Шапалақтарыңыз керемет. Оң жақ, сол жақ келесіздер. Қазір сіздерді құрметіңізге қай жеңімпаз анықтайтын боламыз. Рахмет. Оң жақ тағам қалай биледі? Жоқ, оң жақ тек қана сіздер ғана емес, келіп отырған халық береді құрметті. Поддержка қылсын. Оң жақ қалай? Нормально. Сол жақ. Максимде костюм бар негізі. Жарайды. Халық шешеді. Келесіз. Аласыз. Сіздер. Ағалар. Ортаға келесіздер. Қарамаңыз сұрыңыздар. Вальс билеп кеттіреңіздер. Біреуде бар, біреуде жоқ, ол не? Әтке бұл? Дұрыс шапалақтарыңыз салайыз. Жаңыздарыңыз. Көзбен көз қараймыз, көлі болмайды. Кеттік. Қошеметтеріңіз, маңызды, керемет. Үлкендер болса да жастары, көңілдері жас. Енді бей жарыс, бей жарыс, шешеп кеттік, білеміз. Жина! Міне бей! Міне! Пожалуйста! Поддержка қайда, поддержка Алматы, үш руки! Сажигаев! Бит, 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 биле! Wow! Come on! 1, 2, 3, 4! Hop, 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 hop! Money! Wow! Need to get me! Birge! Маматсы! Шапалақтарыңыз екі жігітке. Маматсы. Жаңа Майкл Джексон арба бұрынан түскен шығар дейді ба? Бақсердімен бөліп жаралмайым. Неге? Өйткені
Осы үлкен бастармен осы алты уақыт бөліп келіп отырған асқарда әкелеріміз ортаға шығып осылай тойды қызықтырса, неге шапалақ құрмасын? Анасы бар адам ешқашан қартаймайды, әкесі бар адам қанға дейін қартайды дейді, өмір ғой. Қаншалықты болсын, рахмет сізге. Осы екі ағамызды біреуіне путевка береді. Путевка қайда? Ауғанстанда. Қалжырады. Жақын жерге өзім бауырым ұйымдастырып беремін. Әрбір келген қонаққа мына ағамыздың биі Майкл Джексон ұстады, сондықтан да осыны береміз. Күн ыстық, күн ыстық, шашыңыз ағармайтын болады. Allah nasip etse, cana bağırı taytı o ya, umura varıp kendi Mekke'ye soldum. Nasip etsin, aşağısına Allah razı olsun, bana nasip edeyim. Bu arası yani kompakt meclisi gibi ne? Hadi özünüz kasak çıksın o sonu. Çabırmayın içeri çabuk etsin daha. Nasip edeyim. Rahmet, kuruldur kızımız Kövel'e, Ali Talep Anıştar Bulat, bugün geçki asaskan. Ağaların mertebesini götürük, şapalak ve şokara! Hop! Elime tamaşa! Şık! Bile bile! Stop, ağa!